bafethu izinto eziyi-5 esiziboneleyo ku-Christian Saile, i-striker esitsha okanye i-right forward entsha i-Kaizer Chiefs. Izinto eziyi-5 esiziboneleyo kumjita njengobenze i-debut yakhe izolo against i-Royal AM. Chiefs win 2-0 lapho. So umjita yokuqala esiyibonileyo phaa kumjita uSaile is une-pace, une-speed, uyasuka umjita, uyajuluka, unesitulo, yazivula impundu, understand. And then into yesibini esiyibonileyo kumjita is uthembile, une-confidence, and lo ibalulekile kuseteam efana ne-Kaizer Chiefs ba yabona i-big crowd, big pressure, big expectations, and then funeka ube ngumuntu ozithembileyo, funeka ngexobona esa stage then uvele sibone ba yayatsha le funeke ungabandi jo, funeka ungatshi, funeke ube grand, sewuzithembe ba usezongena kube kule way. Okwesithathu sibonile kumjita bathi i-desire xa bebiza ba sewuyafuna uba i-player Chiefs, le opportunity uyayifuna umjita. And enye eyibonileyo eyivezileyo leyo nto is uba umjita ngokwe-left foot uyawuzama nange-right ba semakenzinto nange-right. I-desire ke leyo, i-confidence plus phinde yabo. So xa ubonisa lo way ba une-desire, amathuba wakho for uba mawuyimeke i-level enjena kwi-team enjena like makhulu mfethu. And i-players, I mean i-coach sifuna ubona lo way i-player, and-fans sifuna ubona lo way i-player. Into esine esiyibonileyo kumjita it takes on i-defenders, like unqena utake on i-defend. Akathi xa fumana ibhola afuna upasa, fumana ibhola afuna upasa, uthatha i-responsibility, uthatha igame, uthatha i-risk, uthatha on i-defender, badriblishe, uthatha umntu, ufuna ususa umntu umjita, and iselo way i-grand, fans ifuna ubona lo way, coach ifuna ubona lo way. Into yokugqibela siyibonileyo kumjita selfish, and selfish sometimes for a striker ayo way embi. Funeka ube selfish kancane sometimes ngoba especially xa uqala udlala igame, because ufuna confidence. Xa i-goal ikwenza ube confident as a striker, yabo. And then umjita iyoyibonakalisa but khona i-moments bafuneka pasile mara sewazama uscore, I think 2 times futhi. Zobonakalise ingathi bona ngathi selfish umjita, and akho nto ingxaki xa uyi-player e-forward ba ngathi selfish, but suba too much ngathi umosala nje, like mayibe khona selfishness but ungabikho too much. And le mjita uSaile ibonisile izolo. Otherwise ndicinga ndibone kumjita yephi enye into engakhange ndiqaphele mna ndigqithileyo apha, mhlawumbi uye wayibona wena kuSaile. Otherwise ngosi ngi-support majita. If you're out to le content nale channel, ngicela ucofe usubscribe. Watch our video.